Ready. Jesus Christ, mighty God. Den a what kinda message dis one when a come send inna dis a good day? A him a call yuh. Pupa Christ. Oh God. Hey, dirty crosses shit house bwoy. A which part yuh deh? Hi, hello. Mi got a 13 months old inna mi belly, one 10 months old inna mi hand. Yuh see? And mi nuh even know wah dung a mi pum pum because I don't feel right. Right now mi feel like mi breathe again. Yes? And yuh a go look pon mi and tell mi seh none a dem a nuh fi yuh. Yuh gi mi 13 jacket round a yard plus three inna mi belly, one inna mi pum pum and one inna mi hand. And yuh a go tell mi seh dem a nuh fi yuh. Don't worry yuhself. Nico! Nico! Jesus Christ, Nico mash up mi life. Mek I go pon Ma Pearl go talk to her because right now Ma Pearl alone can gi mi likkle strength. Baby, yuh good? Yuh hungry? Yuh hungry, baby? Hey, gwaan suck pon da bun bun yah. Aye, full yuh belly. A dat mi can afford. Oi! Pupa Christ, it give dash one foot a mi shoes. I don't like this. Ma Pearl, oi! Come yah deh, goodie. Come yah, come yah. Come, Ma Pearl, mi nuh got time fi dis. Take time wid mi, gyal. Come yah deh. Wah yuh seh a gwaan, man? Yuh just a call, call mi a wah? What, hold a baby yah deh? Mi cyaan hold him, man. Mi cyaan. Yuh nuh see seh mi lean up, mi back a hot mi, dem bwoy kill mi wid sex last night, mi lean. Yuh seh no. Mi a laugh. Why? Alright, hold a cigarette yah fi mi, Ma Pearl. Yuh got lighter? Mi nuh want no light, but mi waan hold it. Hold di baby fi mi, Ma Pearl. Mi cyaan hold di baby. Ma Pearl, di belly a kill mi, yuh know. Da belly a heavy right now. Weh dirty Nico deh? Him mash up mi life. A fake thing style. Di girl never sing a different song fi him. Mi granddaughter, wah happen? Yuh alright? No, sir. Dem feed yuh? Mi haffi a laugh. Yuh get some feed? Hopeless daddy. Di baby hungry, Ma Pearl. Bae want two bills. I don't have it. Ma Pearl, a two bills mi mother fi beg yuh. Bae want two bills, ma? Mi nuh have it, mi nuh have it. Wah yuh mean by yuh nuh have two bills, Ma Pearl? Mi nah work. Yuh young wid 14 pickney pon yuh, two deh so, one deh so, and one inna yuh hand. Weh mi fi get it from? So, Ma Pearl, wah yuh a sex fah? Eh? Wah yuh a sex fah? So, yuh nuh want mi boom, boom, boom pon it? Wait, a yuh want? Yuh favor? Yuh a go hurt mi back, girl. Bredda, bredda, a baby inna mi belly a bother mi, yuh know. Yuh bout hot, go sell it, but yuh want 200 dollar. Weh next foot deh? Why? Yuh know, I don't get laugh. I give yuh a laugh. I am on a kick in, yuh bet mi a turn up straight. Ma Pearl, hold di baby. Hold him a go. Come down, yuh young and yuh body vibrant. Along to Nico. Nico. Yuh mash up our life. Bredda, no, sir, wait deh. Oi, I cyaan stay character to shit. Ma Pearl, den a so baby think yuh. Go sex one next bwoy and gi him. Tell him seh a fi him, gi him one jacket. Di belly still young. Di 14 months now. Pupa Christ. Hold di belly, baby. Ma Pearl, I stress. Mek mi a laugh so, yuh know. Hold di belly, baby. I wonder, wait. I wonder if unu think seh a laugh, mi really a laugh. We nuh know. Hold di belly, baby. I nuh laugh, it 13 months. We go sex one bwoy, tell him seh a fi him, him still young. Yuh have 9 more months to go. Sex him, boom pon it so. And gi mi. Mi nah no jacket. Mi laugh so till di baby inna di other belly a itch. Yuh get across, yuh know, no, yuh go pon yard deh. Bredda, mi stress right out. Yuh can't give mi one wig. Girl, laugh, not true. Mi sweet, mi bredda, long time dem deh see, girl, yuh know. It sweet mi to shit. Your wig look nice though. Mi wig look nice. I think mi waan take it off. Ma Pearl, but between mi and yuh though, Ma Pearl, mi come back fi talk business and yuh mek mi a laugh and a giggle. Mi nuh mek yuh laugh. Pickney, come back inna mi hand 'cause yuh can't even walk. Come yah. Come. Ah, Jesus, yuh call mi everything. Yuh can't even walk and yuh tan up yah so chang chang pon two foot. Ma Pearl. Mm-hmm, nuh push mi down. After mi come up yah good good to yuh, yuh see, gimme mi weed. I don't like yuh carry on. Mi nah push out mi Peruvian out a mi. Bare two bills, my pearl. I don't have it. My pearl, bare two bills. Mi back a hot, mi dawg. A two bills mi come back come beg yuh, my pearl. Weh mi fi get it from? Because yuh always a sex, yuh nuh see yuh chang on mi. My pearl, a yuh a mi oldest friend, a wah gwaan, yuh know. So mi a 50 and still a breed, and yuh nah no pickney. A wah gwaan, tell mi secret. Mi must a nah bubble good. Hey, my pearl, hold this. That one yah fi yuh, mi mek sure put fi yuh inna di bag, yuh know, because why yuh carry a AIDS so? Cause mi nuh know, bredda. Yuh haffi go ask di one Jinx. My pearl, all weed mi have fi yuh, yeah. Mi nuh bun weed, man. Mi a go bun this and mek that pickney yah get high. Alright. Mi nah ask Christ, mi nah ask twice. No, cause mi glad mi nah no phone, so when yuh get Yuh nuh know seh my pearl, di dog jaw, weh a mi, while put on mi shoes, di dog jaw gone, but true mi happy and mi still a wear it, bredda. Di dog jaw yuh wear, sir? I can't afford di next foot, so. Fi mi dog? Jaw yuh wear? Nasty, send him come back down yah. So yuh nah pay fi di boot? Yuh can't gi mi di two bill, my pearl. Mi nah no dog. 100 fi him, 100 fi him, and gi mi 150 fi di other one inna another belly. I don't have it, I don't even know mi phone. Mi have $100 in mi, but mi nuh know weh it deh. Di boy must a thief it, go and buy something fi drink. 100 inna yuh phone? Him want chang back. 100 inna yuh phone? Seh him want chang back. Oh. And if mi find a phone, mi can tek him money? Oh. Really? Mi nuh know. Mi nuh know weh di phone dem a. Why yuh a gi baby boom boom? A nuh mi gi him. Yuh a gi him boom boom? I hungry. Fi yuh gi him likkle water with likkle sugar in deh. My pearl. But mi twin, mi and yuh, see? Wah mi fi do with Nico now, my pearl? Weh di dirty gyal deh weh Nico have, weh name Axio or Prado? Fight she, and mek mi help yuh box broke him back wid mi stick. So come now. Eh? Come now. Tomorrow, mi hungry now. Yuh nah go help mi fight di gyal? No, mi hungry now. My pearl, mi can't manage di stress right now pon mi own at all. Yuh go to di gyal? Too much. Mi nuh even a think bout di gyal, my pearl. Just imagine, yuh see? Mi straighten up mi body. Mi 50, see. Mi have 13 pickney inna yard. And 10 inna belly. One inna belly. No, this one a big yah so. Three inna belly, cause doctor tell mi seh a triplets. So three over that side and three over that side a six. A two belly mi have. Oh. One under yah so, yeah, and one right yah so. Three in yah so and one under da belly yah. Yuh a hurt mi Peruvian pon mi ear, tek time. My pearl, I don't know wah gon do it. So weh dirty boy Nico deh wid him likkle gumless, wid him likkle dirty mouth? I don't know. Weh yuh inna Mi call him, mi call Nico this morning and Nico look pon mi and tell mi seh how. Mi a seh, seh yuh mash up him life. Yuh a play song bout Nico. Yuh mash up mi life. What kind a sitten dat yuh know deh up deh a do? A shoot, mi waan shoot Nico inna him two ankle dem. A weh fight it, a weh him so lick out a mi stick when mi see him. But mash up life. Seh, so, yuh boot hot too, yuh know seh fi $200. My pearl, yuh nuh got somebody weh wi buy di boot yah? Nah, nobody, sir. Can buy one last one, 1 pound a sugar. So gi mi two bills, man. Mi nuh have it, mi nuh have it, man, mi nuh have it. Yuh fi stop behave so, bredda. Yuh have di two bills inna yuh clothes, man. If yuh tek out di two bills and gi mi, my pearl. It broke, yuh nuh see how mi Di man dem tell mi yuh gwaan good up a club last night, sir. Yuh nuh see, ah, so, yuh nuh see video. Come show mi, show mi, nuh see. So mi haffi go. Yeah. Hold dem, my pearl. Ah, hold on pon di tick, yuh know mi drop pon di face. Hold dem, hold dem. And mi can't even find mi glasses, yuh know. Dem gyal broke one, dem beat mi up wid it. That's how. Who gi yuh joke, man? A so yuh ask yuh a go buss yuh ass to di whole. Why? Yuh laugh, yeah? I baby kick mi likkle while him come pon mi pelvic, so him mek mi a laugh. A so dem gyal a go buss yuh ass up. Baby, yuh good? Yuh nuh like him, nuh true? Yuh like my pearl? Oh, a yuh friend? Gyal a pon my pearl back, gyal a go ride him. Seh my pearl cool, yeah. Come here, mi baby. Well, come. Pray mi nuh drop pon mi face. A pity yuh nuh know seh mi foot tired. Oi! Ah, Jesus. Yuh a go inna yuh old house? Mi smell like text. Wonder. Mi nah go in deh. Mi nah go in deh. So yuh a lef di baby pon mi one? Him a pearl, hold di belly till mi come back. Eh? Hold di belly, yeah. Mi bloodclaat. Hold di belly till mi come back, my pearl. Later, yeah? Alright. Next year. Alright. Aye. Come, baby.